Nyob zoo cov phooj ywg sab ntuj tom ko. Cov MC nyiam qaib na, ok. Nyob zoo sawv daws na. Yog hnub no yog hnub tshiab zoo kawg nkaus rau peb sawv daws na. Tsis tshua kub pes tsawg hnub no na, tab sis sov kawg thiab. Ntawm no yog kuv tus me nyuam qaib na cov phooj ywg sawv daws nyob sab ntuj tom ko. Cov xim zoo no na. Tab tom muab ntsuav xu npum, ok, muab ntsuav xu npum. Lawv txhob muaj parasite, lawv txhob muaj kab los sov sov no ces muaj muaj kab na yom, kom kab txhob los tom lawv lub cev. Tus me nyuam qaib no 3 hlis ntau na. Tus no muaj 3 hlis ntau na. Tus no zoo no na. Ntaus zoo kawg nkaus. Ces muab sim me me ob nas this, yog tias ntaus li no xwb ces thiaj ib co li na. Ok. Nws txiv yog tus lau qaib Amelikas na. Nws txiv yog lau qaib Amelikas, qhov ncauj ntev no mas qhov ncauj ceev na. Cov no zoo xus li na, tsuas tus qws xwb. 3 hlis ntau na. Qaib no, tiag tiag qaib kab tias 2 lus 8 2 lus 9 na tus no. Tab tom muab nws ntxuav, muab nws ntxuav xu npum, ntxuav ntxuav no zoo tsawg kawg. Nws qaib mas yuav tsum tu na, kuv li qhov tas hais dua tu na, nws cov qaib na yuav tsum tu, yuav tsum hlub, ok. Hlub zoo zoo no, hlub zoo zoo no na. Tus me nyuam qaib thiaj hlob zoo na. Peb ua neej nyob ces cov phooj ywg MC nyiam qaib, nyias muaj nyias qhov style nyias nyiam na yom. Koj nyiam koj los ib yam li, kuv nyiam kuv los ib yam li qaib na. Kuv tus me nyuam qaib no tau zoo thiab ntaus mob heev na. Lub cev mas dav dav na. Vim cov lees taw, kab taw zoo heev na. Ntxwm loj heev, ntxwm loj heev. Tus no yog tus khub ntawm kuv hais rau nej hais tias nws tus kwv tij lawv tab tom tu na yom, mas lawv ntaus qaib laus li pab no na. Pab no ces lawv ntaus qaib laus li na. Tus no yau zog na. Ok, tus no ces twb yog muaj 4 hlis. Tus no yau ib, hais tias 1 hlis, tus no yau nws 1 hlis xwb. Tus no rau tom qab. Lawv txiv yog lau qaib Amelikas na. Ho nws niam na, nws niam yog poj qaib laus Amelikas na, tus ntxhais na, tus ntxhais tus tub os. Nej pom tus no muaj cov hauv, muaj cov hauv me no na, me na. Qaib no muaj cov hauv me. Qaib mas yuav tsum nquas tu na, muab nquas dej na, lub caij sov no kom lawv txhob muaj cov nyuam kab liab liab los nkag rau lub cev na. Ntxuav xu npum, ntxuav xu npum, dab tsi los tau li na. Xu npum ntxuav tas diav los ok li na. Ces koj muab coj los tov na. Koj muab cov xu npum no coj los tov kua maj naus na yom. Koj muab kua maj naus, vim tias kua maj naus mas nws ua rau tus me nyuam qaib no nqaij liab na yom, nws tsw na, nws tsw ces tov xu npum thiab ces koj ntxuav koj cov qaib ces koj cov qaib nqaij liab ploog na. Thiab yuav tsis muaj kab los nyob rau nws lub cev. Qaib zoo no, ntaus zoo, phooj ywg, tus no ntaus zoo heev, ntaus hnyav ntaus mob na, tus me nyuam qaib no na, ntaus mob heev os. Hnub kuv pom ntaus ib tug poj laus, 2 nas this xwb poj laus quaj kiag. Ntaus poj, ntaus poj kom yuav pom thiab ntaus li cas na yom. Kauj zoo thiab ntaus heev, kaus ncauj los ceev, ntaus mob kawg ntaus ncaj kawg. Ntaus tiag tiag ces tus poj ces yeej taub hau fiav yees puag nram qab xwb. Tus poj 2 nas this tus poj quaj kiag. Nyuam qaib thaum yus pom no ces yus ntseeg tau thiab, yus ntseeg tau na, vim hais tias nws ntaus kiag li yus nyiam na yom, xwb los zoo, Kaus los ceev, ntaus los mob. Tus me nyuam qaib no, nej pom cov me nyuam qaib kaus ncauj zoo no na, ceev heev na, kaus ncauj ntev na, me nyuam qaib no na, kaus ncauj ceev na. Ntxuav li no xwb, ntxuav ntub tsaws ntag. Sov sov li no mas thiaj ntxuav xwb na, rau tias txuas no ces tus me nyuam qaib tshee no. Ntxuav zoo saum no phooj ywg ces pub zoo saum no na. Pub dib, pub dib rau cov me nyuam qaib no noj zoo. Muab ntsis nqaij rau noj, pub zoo zoo ntag. Tab sis nco ntsoov cov nqaij mas txhob muab hau na, hau kom siav, qaib nyuj hau kom siav, ces nws thiaj tsis muaj cab na. Ces nyob nyob ces nej muab ib lub qij rau noj, ob lub qij rau noj thiab no, qaib thiaj tsis muaj cab na. Pub zoo no, pub zoo rau nws noj. Cov taws ntsuab, daj dub. Nyiam qaib ces phooj ywg tu zoo na, kom lwm xyoo tawm ces tau thiaj tau ntaus na. Tau ntaus cov me nyuam qaib no, qaib thiaj tau ntaus na. Tus no kuv ib tug kuv cia siab os. Qaib ntaus no xwb ces kuv yeej paub tias kuv cia siab lawm na. Tus twg tau ncauj ntev no ces tau muab qhov me ntsis, qhov me ntsis kom tus kaus no nws zoo na. Yuav tau saib tus kaus kom tus kaus tuaj zoo nkauj na. Vim cov me nyuam qaib no mas kaus ncauj tuaj sai heev na yom. Kaus ncauj tuaj sai ces yuav tau muab, yuav tau saib nws tus kaus, kom tus kaus no tuaj zoo na. Kaus ncauj ntev ntev ces koj tau muab nws qhov me ntsis. Cov me nyuam qaib yuav mus tso plaub hlis no ces nws kaus ncauj sai, kaus ncauj ntev sai na yom. Kaus ncauj ntev sai ces koj tau muab nws qhov me ntsis. Tus hauv los muab qhov me thiab. Ok, nej cov nej qhov li no na, tus kaus no nws yuav tuaj thiab tuaj ces nws pom phom na. Ces nej qhov no ces tus kaus thiaj laus sai na. Tus kaus thiaj laus sai. Thaum nws tom, nws ntaus nws thiaj tsis tawg na. Nej ntawd, txhob cia nws ntev, txhob cia nws ntev na. Tuaj tham peb yam no xwb, ua si li no phooj ywg hais tias kuv tus me nyuam qaib no yeej mus rau plaub hlis qaib tus no. Tus no ntaus zoo na, tus no ntaus zoo na phooj ywg, qhia koj li ntawd na. Ntaus zoo heev tus no, ntaus zoo heev. Very good na. Ntaus zoo na. Yog tias nws loj tuaj nws tsis hloov nws lub xwb ntaus li ces very good na. Yeej tso siab kiag na, tso siab thiab cia siab heev na. Nej cov me nyuam qaib nej yuav tsum tu na, me nyuam qaib muaj peb hlis tau plaub hlis ntawd nej pib tu phooj ywg, pib tu na. Tsis koj muaj qaib coob npaum li cas li, koj tsum tu, tsum nquag na. Peb cov qaib thiaj ntaus tau na phooj ywg. Thaij li no xwb, thaij kuv tus me nyuam qaib nej saib xwb. Noj nqaij Meskas nyob hauv, ok, 80 puas xom na. Niam txiv yog Amelikas ne, niam txiv peb lus tsib na, niam txiv peb lus tsib coj los tov rau tus poj laus Amelikas tus ntxhais. Nws muaj phab mab nyob hauv na yom. Ces kuv nyiam qaib kaus ncauj ceev xwb os, ceev ntaus mob na, ceev ntaus mob na, ntaus mob na, tsis yog ntaus siav, ntaus mob. Thiab kauj zoo na, ntxwv mas nplaum ti li ti na, tsis khov kho li na phooj ywg. Yuav muaj plaub hlis na, tej no xwb plaub hlis. Tham pem li no xwb phooj ywg, rau cov me nyuam qaib nej saib xwb. Ok, yog tias muaj yam tseem ceeb no los mam li ho lawm tham dua. Qhov no ces tham kuv tus me nyuam qaib no nej saib. Very good. Cov muaj plaub hlis no. Nyob zoo, nyob zoo cov MC nyob sab ntuj rau koj cov nej sawv daws, bye.